Төгөсө төгүлүтүө күнүнэн күндү кэрэ аҥардар, оҕуручтары бэһэт коллегаларым диибин. Бастатан туран эһигини сааскы сандал бырааһынньыгынан ас бырааһынньыгын сүрэхпиттэн ититик сингэҕэрдэлиибин. Хас биирдии бэҕэтигэр туйгун доруобуйаны, хаһан даҕаны кэрэ сэбэрэҕитин сүтэримэҥ, дьиэ кэргэҥҥитигэр или эйини баҕарабын, онон бүгүн сибэкки кистэлэҥин таайаммын диэн бэйэм мастер-класспын эһиэхэ билиһиннэрээри бу Ньурба Маарыттан айаннаан тиийэн кэллим. Ото бүгүн хааччах быһыытынан то бу хомойуох иһин олус аҕыйах киһини көҥүллээбиттэрэ. Таки баҕалаах киһи элбэх баһын бу организатордар баҕаларын толорон бу уонтан эрэ таха киһи диэбиттэрэ бу уонча киһини ыҥыран бүгүҥҥү үлэбитин саҕалыыбыт бэриллибит бириэмэбит биир чаас. Онуттан бүгүҥҥү тэрээһиммэр көхтөөх кыттыыны ылыҥ диэммин сразу ыҥырабын. Онуттан саҕалыаххайыҥ. Кыратык бэйэм туһунан билиһиннэрэ балапа бэйэм тэппиттэрин курдук Ньурба улууһун Маар сэлиэнньэтигэр оскуоланы бүтэрэн, онно улаатан төрөөбүт оскуолабар быйыл 29 сылбын физкультура учууталынан айа тута үлэлии сылдьабын. Онно бу олохпор икки үрүн дьарыктаахпын, спорт, оннуттан бу үүнээйи олору дьүөрэлииттаммын, бүгүн биир саамай сөбүлүүр хоббим кистэлэҥнэрин тэһиэхэ эһини кытта үлэстээрбин кэлэн турабын. Бэйэм оттон аан бастаан бу оҕуруоту кытта алтыһыым диэн алтыс класс кэнниттэн буолара. Оннуттан аҕам миэхэ үс да түөрт миэтэрэ иэннээх теплицаттан биэрэн бастакы Боҕурукка сыһыаммын онно аҕалаабытым, оҕурсу, помидор үүннэрэммин уонна күн бүгүҥҥэ оттон туппун илдьэ сылдьабын. Бэйэм оскуоланы бүтэрээт даҕаны Белоруссия тыа хаһаайыстыбатын академиятыгар учуонай агроном идэтигэр биир курс үөрэнэн бараммын манна переводтанаммын пединститукка начальный класс учууталын идэтин 5 сыл үөрэнэммин бүтэрбитим. Ол кэнниттэн бу физкультура институтугар физкультура учууталын идэтин эмиэ баһылаабытым. Мин сибэккини кытта алтыспыт причинам диэн Бэйэм олохпор спортсмен уонна спорду сэҥээрэр киһи буоларым быһыыта максималиспын. Ол это мин туппутум дьэ били үчүгэй буолуохтаах, мин туппутум хаачыстыбалаах буолуохтаах. Оннуттан биһиги условиябытыгар бу холобур любой киһитин сүрэҕин баҕатын урдаҕына эмиэ соҕуруу дойдуттан хаалсыбат курдук киһи үүннэриэхтээх, бэйэтин тиэргэнин киэргэтиэхтээх диэн сылтан бу инньэ уонна сылларга үллээн Бэйэбит итиилэрбин тэһи бу Инстаграм, хаһыат, телевидениены көрөн олороҕут. Онутон итиннэтэн самое главное баҕабыт да биһиги бир бары хас биирдиги тэһиги баҕарар сөбүлүүр дьарыккыт онно киһи онно профессионал буолуохтаах дии саныыбын бэйэм эпти киһи оннука тиийэ сатыахтаах киһи онно хайдах тиийэрий киһи бэйэтэ эбии үөрэнэн киһи киһиттэн үөрэнэн киһи эбии дьарыктанан бу үс саамай наадалаах тустаах хоту киһи бэйэтин эйгэтигэр тугу эмит тиһэр так онтон чуолаан мин холобур үүнээйилэрбэр Үксүн тугунан дьарыктанам мин вегетативно диэн. Ол аата тыбар билэҕиппит сиэмэннэн буолбатах, кини именно отростогын үүнэр. Ол аата мин тиэргэммэр үүнэр үүнээйи, холобур, сибэкки чаһа, кини барыта туох вегетативный, ол аата кини сиэмэннэн үүммэтэ. Мин хайын холобур, хайын примерно тыһыынча кэриҥэ сибэкки буолуот. Мин тиэргэммэр холобур, тыһыынча кэриҥэ сибэкки үүнэр. Ол үксэ баллаҕына клубеннар уонна туохтар отростогынан хайанан. Мин бастаан бу манһаҕалыырбар Россия биллэр питомниктарын көтүрүлэһэммин баллаҕына бастакы маточниктарбын онтон алтаабытым Москваттан, Новосибирскайтан уонна туктарбы бу хас 5-6 сыл олорун дьаһайдьабын холобур. Улаата кинилэр балааны хепте условия үүнэннэр холобур хайаабыт маточниктар мин бэйэм бу дойдубар аҕаламмын кинилэр адаптация барана бу көрөр килигит үһүс төрдүс сыллар манна биир условиятыгар үүнэллэр Ону холобур балаана киһи манна холобур тугулар ылыан баҕарар буолан, то, конечно, кэбирчинэлэр элбэхтэр бат. Холобур мин. Эппитим курдук профессионально подходи гына холобур. Ол ата олорор кашполартан хаҕалаан бордара, маточниктара барыта олох үчүгэй хаачыстыбалаах буоллар этиһэбит холобур. Бу холобур бу калибрах олор тураллар дии. Кинилэр 6 литрэлээх подвесной кашпо айанан тураллар. Кинилэр бордара барыта классман. Билебит, биһи классман диэн бору билебит дибет. Холобур кини классман диэн это высочайший торф самого высшего качества. Холобур верховой торфа. Он, конечно, хыналаах. Но холобур бу үүнээйлер кинилэр баллаҕына именно бу маннык үүнэллэригэр бу классман оруоланыр улахан буолар. Ол иһин биһиэттэн холобур маннык результатлаһатыр буолахпар именно классмаҥа көһүөхпүтүн наада. Но холобур киһи били эми кыаҕын эми көрүнэр ба холобур хайаабап түгэммитигэр биһи бу манна буоллаҕына кашпоҥаарыгар это где-то процентов 50 биһи олох эргэ перегнойлыахпытын сөп. Олох эргэни биһи буолбат олох эргэни теплица хаста эми тутулубут перегной борунуламмыт аҥаргар да угуохпутун сөп. Онтон дальше класс манахайыахпытын сөп. Холобур баллаҕынан так бу бастаманы кэпсиэн хомутан черновой кэпсиэм дии. Бу холобур биһиги хайырбытыгар холобур биһи хадажа хайырды любой киһи хараҕынан көрөр бит үчүгэй көрдүбүт аата бу үчүгэй дии саныыбыт холобур биһи бит любой табаары даҕаны хибэттинэн любой дьиэни ону но ол сыыһа потому что биһи манна мен подходигын аһатыахтаах холобур би үлэтэ аҕыйаҕы түргэнник үүнэри уонна түргэнник элбэх шапка буолар сортары көрдүү сатыахтаахпыт ээ онно холобур баланы хас биирдии үүнээйигэ бу калибрахода буоллун петуния сурфиния петхада буоллун любой хэбэккилэргэ оннук сортар бааллар эп ону олору бастаан хайы били хатыахха наада эп а то холобур любой петунияны ылыбыттаан биһиэн оннук буолан хаалбат петуния холобур биһиэнэ каскадный диэн арахсар ампельный диэн арахсар арааһа элбэх бабат ону ону эмиэ үчүгэйдик биллэхпитинэ биһиги хайыыбыт холобур мин баллаан эһиэхэ хаама сүбэлиир тугум хэп эһи холобур аан бастаан олордор буоллаххытына эһиги серия бланкет диэн олордоһатыаххытын наада хэп серия бланкет диэн бланкет урунан кэбиһиҥ бу баллаана бланкет роуз стар диэн сорт бу так бланкеттер боллаҕына тугунан үчүгэйдэри биһи условиябытыгар биһиэхэ ча холобур арыт туох баа буолар диэбэт арыт хаймыт ынырык итии буолар арыт тохтолоу хамырдар бу бланкет холобур петуния сор петуния сордугар хаамай ардаҕы тулуйар сорт эпти Өнүктен бэлиэтэнэн кэлин потому что туох кини Это были селекционердар хайыллар бахимир моданы хаҥардыларын курдук кинилэр эми сортар хаҥардан бердилер бланкет более устойчивый бардакка биһи хардах обычно петуниябытын хайан жаа бланкет бердибит түстään хебекките уже бортуран киттиен кини өлөн киирен бар бу бланкет баллаана оннукка хаябат бериммет улаханнык так иккис сорт биһиги ылаһатыахтаахпыт сурфинияны сурфиния Сурфиния боллаантон Японияттан Япония селекционердара хайаабыт сортара хепта сурфиния бу баллаҕына кини бланкеттан өссө ордук. Холобур иһи Питер диэки бардаххытына хеп Питер диэки бардаххына допустим Питер баллаана туох диэбэт да ардахтаах регион диэбэт да сурфиния кинер кинер барта бүтүннүтэ сурфиния баллаана практически ол ардах ола бериммет Экран, пожалуйста, такой не трогайте. Эй, хорошо, ага. Так. Сорт тустаан кэпсиэ хобу түргэн баайды бу иннигэр баллаан эһэ көрөҕөт саамай сөбүлүүр соркут петуния фанфар белый диэн петуния фанфар белый диэн фанфар белый петуния фанфар белый диэн эһиги бу сорду ыллаххытына олохтон симмэккит Бу сортан оны ахсыбаккыт. Хаамай билигин, холобур мин атыылыыр сортарбыт хаамай востребованный сорт бу петуния фанфар белый диэн. Кини любой момеҥҥа химир шапкатын хайдах паар балаһынньа оҥорор. Так, манна тохтор. Олорор шапка биир хибекки ду? Да, бу, бу барыта биир биир хибеккилер хеп. Маны келиягам. Барыта биир хибеккилер хеп. Оны баллаана итинне киитер эстээх аны холобур. Ауа били оны нер хуал. Короче, баллаана туох. Калибрахона петуния была, конечно, туох таратын бабат, корневой системелер атын, соответственно, кини тугамиатын кашполары хеп, билин этиен билин кашпо размерден разурнан кебиат. Сурфиния. Киниэхэ хаама улахан кашпо наада хэп. Холор бу кыһыл сурфиниялары көрөҕүттэ, бу кыһыл көстөллөрдү кэннигэр хэп. Кинилэр олороллор, 15 кашпо олороллор. 15 кашпоға биир сурфиния олорор хэп. Онтон бу петуниялар 12-лээх олороллор. Бланкет 15-тээх олорор. Соответственно, эһэ микстыр баллаххытына, ол ата икки бу бу бланкет турар маҕан бланкет уонна кыһыл бланкет тураллар ди. Бу соответственно кини хүүрбэлэ хүүрбэлии тирэлээх олорор. Бу икки олорор, хо микс микстаатым ди, Онтон бу биир өҥнөөхтөргө биир эрэ олорор, Эһэ холобур баллаана аны итиннэ туохтаах черенок хаата эме тулуктаппыт. Хаама оптимальный черенок билиҥҥи хэп, он хыаналаах буолар билиҥҥи. Февральскай олоҕу үчүгэй, февраль бүтэһигэ, э февраль бүтэһэр ыллаххытына хүс бырыһан бу шапканы ылаҕыт. Онтон холобур эһиги март ый бүтүүтэ или апрель хаҥатырыл бу череноккутун эһиги олордоҕут икки штуканы манныгылар буоллаххытын, потому что кини хитэн биэрбэтти. Онон биһиэме киитэрэй диибит ону холобур. Олордорбутугар холобур биһиги кинини 5 сантиметр араттааххын олордубут эп. Тоҕоннук буола дии ханыгыты? Ох кино чоны биир курдук тахан кэлэр балаа дибат тэһэп. 5 сантиметр араттыбыт. Ну максимум хетте. Арыткынныгыт кини били шапката маннык буолан хаалы. Эндетүгүт. Оны китере диет онду хол. Мартовскай бүтеге апрельскай эбэхэтик кин олордо. Калибрахо алта алтаттан улахан кашпо олорбаккыт олордубаккыт хэп кинини олобур. Бес бес түөттэ нормальный калибрахо. Так. Билин сразу итиннэ түмүктээмит кэпсиибин холобур манна. Так үгүс киһи билбэт холобур хэп тугу бу холобур балаана кассеталар дьим манна элбэх ба кассета бар буттан быһан аҕалбытым хэп. Бу дьэ кинилэр маточниктан аламмыт биһиги черенок олордуохтаахпыт кинилэри. Ол ата мин допустим маны кимҥэ эрэ биэриэм. Маточник турбут буолан улахан баа хэп. Ылабын 5 сантиметр ылан быһабын, типа баччаны быһабын. Быстым, быһан кэбистим аны. Бу черенок ыллым хэп. Соответственно, аллараатын оп, маннык хайаатым. Бу бэлэм череногум буолла хэп. Аны буоллаана мин холобур олор пуппун хүс бырыһан ылаһатыр баллаам диэбит били туох переживаем төһөнө элбэхтэ эмиэ холобур эмиэ выгодный буолар баппыт мин эмиэ туохпар стимуляторбар эмиэ үчүгэй тугу туттаһатыбын хэп холобур ладно корневин эмиэ туттуохха хэп но холобур баллааны бу маннык үксүүттү билэҕит бу маннык бар хэп хыаналаах гынан баран кини хүс бырыһан ту эффеги берер хэп Ради Грин диэн Ради Грин диэн хэп Билин көрдөрүөм хэп бу гиэл хэп аха Холор балаан эһиги үксүбүт бала дьиэҕэ условията хими хэптиэсэ протоколун влажность бар болон короче маннык устуга хэп бу корнеобразователь бу поставщиктан атыл аҕалама атыл хиджибит бу мантыкыт холобур иһин хүс бырыһын холобур хайыр хэп ну уонна корневой системата соответственно шүйдүк бу 105 штука тиийэр хэп аны аны мантыкыт баллаҕан хэп оҕолор туоххут тус-туһунан хэбэккигэ тус-туһунан холобур бу пеларгония гортензията атын өҥнөрүнэ но бу манна эһиги уверенный гыт холобур 100% уверенный гыт бу мера дигрин атын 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 хэбэкки атын атын барар манна хуруктаах холобур бу радигрин желтый для укоренения черенков калибрахо петуния хризантема барта өҥүнэн тустуһунан мана хас да өҥнөөх кинилэр этим бу мана холобур эһиги били дьиэ таҕыс суйаат улахан влажнайын хайаабаппа хэп Хо бу уже атыланан бүтэн албыт биири хайаабытын э бу ыйыталаһаарыҥҥыт наша дачаҕа эбэтэр интернет маҕаһыыннартан эп ыйыталаһаҕыт э бу маннык тугу ыллыгыт манна макайдаан алаҕыт макайдаан ыллыгыт аны эһиги били хайыһатыгыт тибат бу маннык туох баайы биһи условия манна кэлбэт биһи хатылаабаттар бу маннык кассеталар хэ аны биһи өйдүөхтээх холо биһи в основном туохха хайыһатыбыт тибат маннык стаканчиктарга хайыһатыбыт ти стаканчиктарга хай бу балааны дьиҥгиэнэн хыыһа потому что хилис били кыра емкостька кин түргэнник хайыоххор хилиһер оххор ба хэп улуун балааны. Холор били атылыр дьону маннык хайылар моментально биир неделя иһэр холор кини хилис биэрэр уже. Аны баллааны биһи хайыыбыт ти билигин кэлин фитолампа диэн бар буола ди. Ити фитолампа билигин хаамай наадалаах устуука бит фитолампа. Эһэлэр баллаххытына минимум 9 мөһөктөөх лампаны лаһатыаххына потому что лампа мощная маннаны корол онньуур. Ват хүрбэттэн кыран ылбаккыт. Фитолампа баллаана туох туох этэй? Кини уоту улаханнык тардыбат. Хеп онон били уоту хайыр ороску хайа диэн хайаабакка Аны эһиги бастакы алта күҥҥэ кургал сутку холбоотоххутуна соответственно эми корневой система түргэнник хайдар эбит сутку холбоотоххутуна сутканы быһа холбоотоххутуна холбоотоххутуна оны киитириһэтинниктэргэ хатар холо били хайыбыт ожу уота тарда диэмит арааран кэбиһэ хайыбыт тэһэп хайаатыбыт онтугу били хыыһа холобур оны влажнаһан көрүөххэ наада влажнаһан пакетка оны билигин холобур ити фикс прайс диэн маҕаһыын бар дии короче бачча именно били черновка анан диэ курдук фикс прайс диэн уонна целлофаҥҥа хайаатаххына били эрэй баҕайы целлофаҥҥа хайаатаххына потому что ону аһыаххытын наада ону били олох на худой конец бу маннык зажимнар туһаныаххытын холобур били хаптыгыт зажимнаатыгыт астыгыт диэ потому что күҥҥэ иккитэ эбэһээт проветригыныаххытын наада оны пульверизаторын астарыаххытын наада ыллыгыт быстыгыт бу манна макайдаатыгыт Через неделю уже чоҕуон хонугунан уже ой үчүгэй кореннанар. Оны эһиги соответственно 10 күн кэнниттэн 12 күн кэнниттэн уже кинини адаптируйдаан барыахтааххыт постепенно кыратык аһаҕыт, табаҕыт, кыратык аһаҕыт. Сразу астаххытына эмиэ кини хайаан хаалар дьи, ньалбайан хаалар. Хеп олоттугут иһиттэргэ перевали гынныгыт, допустим, бу маннык. Ону буоллаҕына бу маннык кассетаҕытыттан эһиги желательно бу 100 граммнахха көһөрүөххэ наада эбитэ. Потом эти эттим бат киитирэһитин это. Эһи төһөннөн элбэхтэ пересади гынаҕыт хоччонно манныгы ылаҕыт. Мен холобур тыһынчанан устуукан итинник гынамын холобур. Эһиги ол холобур ылаҕыт, допустим, манта ылаҕыт, оны сразу 200-тээх олордон кэбээти. 200-тээхтэн олордон баран сразу кашпо олордоһаты. Эти эти Какое время примерно? Бу холобур бу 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 мантан да. Эһиги уже икки неделяны уже көһөрүөхтээххит, э? Эһиги онно индикаторгыт бу буолуохтаах, э? Силиһэ аллараа өттүн оплетайдыргын эһиги көрбөккүт. Потому что ол корневой система хити хайдали. Оннукунан көһөрдүгүт даҕаны эһиэнэ уже тохтоон хаалар. Оны стимулируйдуохтаахха тэһэ силиһин. Хайдаххына бу Самый доступный туох манна мен албатахпын. Самый доступный удобрение вот ханна тиэппиний монофосфат калия. Самый доступный туох самое доступное удобрение монофосфат калия. Ол ата биһиги любое удобрение вот үс составляющийтан турар азот, фосфор и калий. Азот туохха диэппитий? Азот зеленая масса. А? Ох. Азот зеленая массаҕа, фосфор силискэ уонна цветениеҕа барар аска калий дьэ хуох калий дьэ бу ол хуох калий дьэ ол хибэккибит дьэ өссө үчүгэйдик хитэн өссө үчүгэй буоларын туһугар хайанар эбит хаамай үс составляющий бу азот фосфор калий холобур любой дарыня көрөҕүт Н П К ол ата азот фосфор калий диэн Через какое время бу удобрение Он күн буола буола кутан иһэҕит. Так, бу допустим, черенокта манна көһөрдүм. Хеп икки неделя буолма көһөрдүм бу манна турда. Кини сразу корень манна ойон таққабап бабатта. Кини химир уонча күн кэтэһэҕит, потому что кини манна хайаан барары уонча күн химир надо. Уонча күн буолла, эһигини кинини аһатаҕыт 10 граммов на 10 литров воды. Аһаттыгыт калий, монофосфат калия Кини уже туун выпускайдаан барар, десилиһин массово выпускайдаан барар. Бу келерге хайдар буолар. Бу семенен ыһыллыбыт тайдал сильвер диэн э? Петуния тайдал сильвер диэн Кини баллаана чебили атын петунияттан түргэнэ диэн корневой систематын ыр түргэнник наращивайдыр. Вообще моментально наращивайдыр. Бу айы конуктах маннык болбу. Кини уже пересадка требуйдыр көрөҕөт, уже оплетайдаабыт. Пересадка ылбытыр биһигаламмыт, спокойно кынабыт, коренинэн дьаппаппыт, 200 перевалкалаан кэбиэбит. Уонча хонугунан уже кини маны толорор, 500-ка барабыт. Оннук баран иһэбит. Кырыйдым манан бу биир ыллым, иккиһин быһыдьар, үсүһүм аайы хонум манан тахха. Бу маны быһаргытын олоххуттаммакка кини төһөннөн быһылар да оччонон пазухаттан таххан кини хойдон киирэн барар. Бу семенной тайдал, тайдалы билэҕит кини атын петуния туратыта диэн хүс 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 литре грун ирдиир. Холобур мин ол хүс литрелээх груммар мин алта итинник фанфара хаятах бу төһө мантан кырыһыбайды көстөр ба дьиҥ дьиҥинэн хэп. Но бу кини үчүгэй диэн били ардахха бериммэт. Семенной туох ардахха улаханы бериммэт. Уонна ыарыыга улаханы бериммэт. Семенной. Семе семе петуниялар оннуктар бу холобур хэп дигинлер. Улаханнык туохха бериммэттер. Ардахха уонна аха улахан бериммэттер. Семеннойдар. Семеннойдар аха. Так, черенок тоҕо өлөрүйдэ, отон кини условиятын хэрэр бу Бу манна страшно влажность надо. Тоҕуһунча бырыһын влажность надо. Ото постоянно сик. Нарынчай сикти. Ага. Онтупут температура палана биһиэнэ минус э плюс 25 буолуохтаах. Онтон үрдүк пала Онтон үрдүк палана кини хөбүлээбэт итиргэн кирен барар боже. 22-25. Тоҕо плесиннери олата биһи обработка ыппатахпыт. Обработка ыппатахпыт. Потому что биһи ол оччолох влажностька биһи хайахтахпыт ба. Эбиһат почватын обработкалыхтах, потому что любой окасман да болун хим бир плесиннен кирен барар. Ол плесиннаматнатыгар биһиги быһыджар жаһаамай эмпит быһыджар. Привикур энержи. Бу чэпчэки хепте уонна хаамай германская хаамай үчүгэй препарат хепте бу. Бу мин эһиэхэ баллааны бу профессиональный препараттар көрдөрөттөн турабын хеп бу. Аны баллааны бу препарат уникальный диэн тугуй дии кини обеззараживайдыр хеп плесенин таһарбат но уонна корени түргэтэтэр. Дьикти бар препарат бу Привикур Energy диэн. Те бу фитовер тематтан тем бу фитоверым ыллым дебат бэһэчэ фитоверым фитоверым диэбат бу биопрепарат эп кини дьиэҕэ да ыһыахха ханна баар ыһыахха кини туга били куһаҕан свойствота кырабабыт да но соответственно кини максимальный эффект берер туга срога эмиэ кыра Бу холобур бу препараттан эһэ ыстарыаххыт, хайустата иккитэ ыстарыаххыт. Эһиэхэ телячуга хаабат хайдахтаҕына. Потому что вы проверенный хеп холобур Ньурба үксэ маны туттар, Бүлүү эҥээр маны туттар, куораттар более профессиональный дерме маны тутталар. Бу ынырык быдьаһак препарат теппеки. Маны көрдүгүттэ хыгын кэрибек кылаһата. Теппеки диэн. Холобур 10 быһыан өрдүүлүгүнэ мен бу поставкам кэлэ 10 миллилитра 520 рублей было 10 миллилитр. Эһи 2 миллилитр, по-моему, 5 5 туохха ураат. Ол эһи 10 миллилитр ыллаххытына оҕуруокка кырабаллаан эһи за сезон эп булаат. Но зато стопроцентная гарантия эһи хатыля чугаһаабат. Оны белокрылка. Так. Дьиэһигэр хуох бу препарата дьиэһигэр туттуаккыт. Дьиэһигэр туттуаккыт сразу. Бу привикур туттуаккыт, атыттар туттуаккыт. Аны баллаана холобурчу препараттарга баран хаалбыт препараттарбытын эмиэ холобурчу бу манан аҥаардас ыстараайыстаппа үчүгэй буолан хаалар диэн буолбата биһиэхэ сайын ардах түһэр ыстарбыппытын кэлэ түһэн кэбиһиэн хайыан хэптибэт да. Ону баллаана биһиме токуйдуохтаахпыт прогноһу көрөбүт, икки күн иннэ ардах түһэ уохтаах. Онно бэлэмнэниэхтээхпит прогноһу көрөммүт уонна баллаана бу любой препарат эффегин хайдах биһи үрдэтэр эмиэ кыһаллаатыахтаахпыт. Онон биһиэхэ учуонайдарбыт эмиэ үчүгэй препарат оҥорон биэрбиттэр. Бу маннык липосам диэн. Липосам диэн. Липосам. Кини атыннык прилипатель диэн. Бу жидкай мыло курдук, хэп? Жидкай мыло курдук. Ол аата мен холобур бу типпекибин ыллым дии, ыллым, растворбун оҥордум. Ол растворга бу маны эбэн биэрэбин. Кини оччону мыыла курдук буолан хаалар. Соответственно, хыстаһаддьар эптэ. Ол аата кини лиистэн хэбирдэхтэн түспэт. Туга. Биһи ыстардахпытын түһэн хаалар батта хэп. Онтон бу прилипателя түспэт. Ол иһин билигин киһи барта маны туттар. Ол аата биһиги эмпит эффегин уже икки төгүл үрдэтэн биэрэбит. Онон любой препарат тугунан бу прилипателях туттаһатыы. Так, бу фанфар белый диэн хэп көрдүбүт. Эттим кини любой момент иһиме шапка буолаһатыр кини генигер оннук туохтаах. Туох диэххэ. Генгер чоннукун холлан хаалбы. Хо биһиэхэ чөтө хүрүк дьоно түһүрүктэр өскүлэр бит окудду эме бу кини кини киниэхэ эмэ селекционердар оннуктуу уган биэрбиттэр. Ол кини любой туохха условия химир дин шапканы оҥоро сатыыр. Бу холобур бу аҕыйах хонуктаах туох кини көрдүт бу химир туга өтөн айылҕата өтөн химир хойда сатыыр. Оны би хойнары балакпыт эме прищипни гынабыт хайыбыт черноктубут оччоон кини эме хойдан хаалар. Хуох аны баллааны ол Эһиги хайын устата уже кырыйбакка этэ, потому что эһи, во-первых, черноктарга хойутуллар, онон эһиэхэ уже обрезка наатуох, потому что шапка буолан киэрэр баллааны обрезкалаабаккыт эпте. Онтон олох шапка буолбакка уһуур баллааны биирдэ обрезкалыыгыт. Обрезкалаатаххытына иһин любой обрезка кэнниттэн цветение бэһээт икки неделя кэннилээн биэрэр. Любой обрезка кэнниттэн цветение бэһээт икки неделя кэннилээн биэрэр. Аны буола биир өйдүөхтээхпит. Биһиэхэ үүнээйилэр барыта хоҕуруулар диэн. Соответственно, хоҕуруу балаана хайдаҕай? Сылаас, сииктээх, өссө сайын уһун. Кинилэргэ баллаана түүннэри хараҥа. Эрдэ хараҥарар. Ол аата бу үүнээйилэр бары растение короткого дня диэн буолаллар эптэ. Эптэ. Ол аата кинилэр буоллаҕына хараҥаҕа өссө үүнүөхтээхтэр. Холобур бу Гергини көрөҕүт дии Гергин кини тоҕо июль бүтэһигэр хэбэккиээн киирэн барар, потому что кини хараҥаны кэтэһэр. Эптэ. Кини хайдах даҕаны бэс ыйыгар биһиэхэ хэбэккиилээбэт, потому массовый хэбэккиилээбэт, потому что кини олох ынарааттан кэлбит үүнэй, онон химмир хараҥаны кэтэһэ сатыыр. Та же картина оҕурсууга бат, биһи оҕурсуу холобур бэс ыйыгар улахан аһы биэрбэккэ турар, онтон хараҥарар аһын биэрэн киирэн барар, потому что кинилэр кэтэһэллэр эптэ түүн хараҥа уһун буоларын. Биһи күн үчүгэй үчүгэй диэппэт, но химир туохтаах плюс-минустаах эптэ. Холобур, гергини хайыр буоллаххытына хабыаххытын сөп. Хабан өйөххүтүн сөп. Но то биһи били үрүҥ түүннэр бүтүр улахан хабан да хайаммаппабат да дьиҥдьиинэ. Так, ыллыбыт холобур бу бу маны аныгыскы перевалка биһини 500 буолан наада эбэтэр 1 литрэлээх буолан наада перевалка. Эһэ 1 литртэн уже кашпоға көһөрөҕүт или 500-тэн уже улахан кашпоға көһөрөххүтүн сөп. Көрөҕүт, манна дэлби олох боруоста эриллэн албыт буолар дии, хилискит. Оннук хилис баар буолаан эһэ оны араарыахтааххыт кыратык көппөтөҥҥүт. Потому что онтон куттаммаккыт эп. Оннугар араарбатаххытына силис хоннужутугуна манныгар иллэн бараһаты тура, оны хайдыбат. Өйдөтүгүт? Ити биир биир туоххут итиннэ хатар, Эһэ ыллыгыр лаппаччылан отолордаха тыычыны. Хилис наһаа элбэхтик хайаабыт баллааны кыратык тарҕатан биэриэххэ наада, потому что кини хабаннык эмиэ барыан наада баллаана дии. Эргийбит бала кини маннык барда бар буола сатыа дии. Онон ол туохутун хайыыгыт. Олобура мин хойутаан олордуу буоллахпына сирин куйдаабакка эрээр сиэмэттэн итинник шапканы ылыахпын сөп да? Сиэмэннэн да? Сиэмэннэн эмиэ ылыаххын сөп? А так итинник буолар? Конечно буолар. Сиэмэннэн эмиэ буолар. Просто чо черин куйдааһын диэн улаата элбэтээрибин уонна Да. Холобур балаана туох эп? Холобур бу итими хэбэккилэрин бааллар дии. Холобур күһүн хиэмэ биэрэллэр чэ хиэмэлэр семенной коробкалаах буоллар хэп. Окунан баран ону ыстаххына эн бу маннык хэбэккиини ылбаккын. Потому что кини материнская качествотын үтэрэн кэбиһэр эп Киниэхэ оннук заложенный геныгар эп. Ол иһин кинилэр вегетативныйдар диэн, ол аата кинилэр через отростогары уһууллар. Семя биэрэллэр гынан баран кинилэр сиэмэтин биэрбэттэр, материнская материнская качествотын сүтэрэн кэбиһэллэр. Ону Онон былаана соответственно кини хүтэн хаалар. Бастакылар баар хайы, икки сылыгар уже кини химелен уже хүтэр. Онон туһа туһа. Ону холур баланы элбэх киһи этэр бу хайдах мана хранигынаҕын диэмэт. Ону химир маточниктар бу миха хранигынамын холобур. Хайдах гынар тугун эмити группами кэпсибин. Эһэ эһэми ол маточник хранигыны кынып. Эһи холобур аҕайаҕа хранигынан балакыт. Хүрбени бас киһи любой киһи храни хайдах бар гынар. Август ыйга лагат. Август ортото ылылыгыт. Маны быһа баттаатыгыт, череноктаатыгыт. Череноктааты хилистатта дьону бүөбэйдээҥҥит эһэ олордоҕут. Кыһыны быһа лампанныыр дьаһдьаҥҥыт эһэ оннук бүөбэйдиэххитинэ төһө баарар. Лампанныыр дьахайыаххытына. Холобур, биирдэ хөбүлээбит киитен череногаллаххытына эһиги холобур кыһын устатан тукутун хүүстэ кыныаххытына буолааччы холобур. Ол улахан тугу хайаабат. Били. кровопотливать туга хайаҕыт лампан да эрэһин биир уон устуканы киһи хайда побибей диэн эппаллаачы. Маточники диэн холобур эн билин череноктаан баран ону маточник оҥорон диэн. Да, холобур мин череноктаатаҕам дии хол күһүн. Быйыл үүммүт киэнэ хаалларабын диэн буотах черенок. Хорҕон хаалларабын. Миэхэ ол үс сыл сылдьар петуниялар им бааллар эпте. Ону, конечно, били месте оҕонулар бабат да хэп, потому что хүрбэлэх горшок кирер, ол месте теме холобур хүрбэ стаканчиктар уруохпун эп баллаа соответственно. Но ол хүрбэ хүрбэлэх туохпуттан мин хүүхылыахпын эп, эп мантыкпыттан уон эрэ ылыахпын эп. Ону били эми тугун эми көрүөххэ наада. Аны маточник киирэ была биир куһаҕана диэн холобур хата аппалаххытын ыырын киириэххитин Кини хай устата балааны химмир хайдах табалаһыня ыырыны ылаһатыр бабат да. Ол иһин эһиги онтон куттаныахтааххыт холобур. Лучше черновой холобур хайыр дьоҥҥо черновой хай ордук. Ыллыбыт, перевалкалаатыбыт. Май бүтүүтэ буолла, уже биһи туохха хайыбыт уже кашполарга. Уже кини достаточно корневой системетин наращивайдаабыт ыллыбыт. Кашполар бытыар. Кашпо бу петуния Аһары сөбүлээн техгоршогу сөбүлүүр. Технологический горшоктар диэн баалбыт, ити хара горшоктар бааллар диye. Ити хара горшоктары сөбүлүүр. Тоҕо кини оны сөбүлүүр? Во-первых, буоллаҕына, били хараҥа, илиин туох үчүгэйдик көрбөт, технологический горшок дырката элбэх. Онон буолла туох тыынара ордук бабат да. Онно баллааны мин били прямой эфирбар көрдөрбүтүм бир лайхаах курдук эһиэхэ туохтарга подписчиктарга уонна көрөөччүлэргэ анныгар баллааны мин тугу тэлгээн кэбиһэбин. Геотекстиль. Эти туох баар дии геотекстиль харыҥньох 60-ка битэ сүүс Тоҕон тэлгиирим буолар холобур? Во-первых, бора тестибэтин диэн хэп. Во-вторых, баланы биһигин хайыста туох буолур холобур. Кымырдаҕас буолур де. Кымырдаҕас буолур. Аха, горшок аллар тетелген кебебене. Аны геотекстиль аха хараңнах бар батта. Эти спанбоннар им баллар батта. Ну ультрасил ин кудуктар олор ламыт телген кебебете. Аны болланы эһиги үксүгүт мен холор тергемин көрдөрдүм мен тергенин плитка бар те плитка. Аны кини горшок хериката соприкасается маппаллаажи. Биһиэхэ любой окко эһиги ыары баар курдук токуйдуохтааххыт эптэ. Любой окко. Хаама биһигини булур мучнистая роса. Ити любой жерге бар. Хоҕуруу да бар, манна да бар. Хакайрын любой регионер бэһэт мучнистая роса бар. Мучнистая роса это грибковая болезнь. Аһар ардах түстэҕинэ эбэһэт мучнистая роса бар болur. Ота биһиги горшокпут соответственно хирге туран оту кытта хыстыһар. Хайдах баар ыстыар ди. Хилиспиталлара баран барар балаан оту кытта эмиэ ыстыар. Ол иһин мучнистая роса наһаа болар. Ол иһин гейтекстиль адьаккайын быыһыыр оны өйдөөн кэбиһэр. Так. Холобур, мучнистая росаттан ким страдайдаабы киһи бар манна холобур. Мучнистая роса диэн боллаана хайдай бурдук курдук ыһылланалар. Страшно инфекционная ыары. Вот мооньооҥҥа хаамай билэн хайыр. Ынырыктык хайыр. Биир ыста эмтээбэт итти барта барар. Оны биһотун туунан хайыхатыр балахпыт тибет, оны эми биле народный деле куда бу фитоспорин мытан хайыхатыр дии. Фитоспорин де фитоспорин дейбит. Те, конечно, тухалыр баһытта. Те бу мантыпыт быыһаатыр биһиэх, те более биле туох оҕус диэбит курдук эп. Под рукой бар курдук аппарат. Холу көрдүгүт мен холу тугун бартын маннык аптечка курдук бартын уктаһа дьабынчы маннык препараттар бартын холу бу маны по инструкция хайаңыт эми быыһаккатын сеп любой үнэйни. Кини балан эми био био препарат диэппит биһиги олат кини биһи дьиэҕэ туохпут киһиэхэ класс опасности кыра. Онтон маны эми хайуста туттуохпут чыбат толох ханаан кэлэ кэлэ ыстардастар тутун буолабыт. Ону хол биэр де биир туох даҕаны эми адьахха үчүгэй препарат. Бу мин рекламалыыр диэн буолбатах эбит. Мен просто били уже проверенный туох эп. Скор диэн. Маны эми көрдүгүт тааныларын скор. Скор. Маны бидде бидде эмтиэххэ мучнистая умнаҕат. Скор. От мучнистой росы. Скор. Хаама эффектав бу скор диэн. Конечно, куһаҕан баһытта. Мучнистая роса диэн. Скор диэн. Так, аны баллаана эттим этим холобур тыһынчанан хэбэкки үүнэр диэтим диэбэт холобур. Де бу хэбэккини хайдах? Ыарыгалларбакка хайахха хэбийдэммэт, холобур, элбэх киһи онно токуйдурбут, холобур, сорох киһи кини 10 хэбэккитэ кыайтарбат. Холобур, бу тыһыынча хэбэккини хайдах көрөҕүн диэн, холобур, первый июньтан чэбиһэ холобур календарь оҥостон киирэн барабын. Первый июнь уже таһырдьа миэнэ уже олордо барыта первый июньҥа. Так, хаалыыбын дии, первый июньҥа мин обработка оҥоробун. Обработка оҥоробун, онно көрөбүн, туохтан хаалыырбын. Или клещ, или мучнистая роса, или тля көрөбүн. Көрдүм, 10 хонук буолан бараммын, иккис профилактикабын бэлиэтинэн көһөн календарга. Оннук эрэ гына холобур маннык кыайаҕын эп ол холобур бу ол тыһыынчаны хэрэккин хол биир хэрэкки манна допустим ыарыйдадан бартын хутуйарба хайдахтааны хайаабаккын биир тиэргэҥҥэ тураллар кинилэр аны тиэргэн кыраас буолан соприкасайся буолан тураллар хайдахтааны хайыыр кыаҕым уох быһыр кыаҕым уох бабат онон профилактика Аны онно биһиги эмиэ хаҥа методы туттабыт эпте. Биһи былырыын Ньурбаларга эмиэ Бүлүү эҥэрдэргэн адьахай хайыы дьыбытын тарҕата хайдыбытын баковая смесь диэн хурунан кэбин баковая смесь диэн. Бу баковая смесь ол бу холобур били сүрэҕэ суох киһиэхэ наһаа үчүгэй бу эпте. Эп бу баковая смесь тоҕо диэн баковая смесь диэн ааттаммыт. Ол аты биһи манна үс препараты минимум максимум үс препараты биһыламмыт биһиги бииргэ кутаммыт туттан кэбиһэбит. Ол аата, допустим, манылабын, манылабын, тля, мучнистая роса, клещ. Допустим. Вот, бу маны көрмөң, просто маны эттим, бу тля, мучнистая роса, клещ. Оны бу мантык пылабын. Липосамы. Ол аата мен биир ыстарыынан үс тугу обработканы оҥоробун. Тля мучнистая роса клещ. Мен маны өссө өссө хайыаҕым дии. Бу просто көннөрү били наглядный курдук хайыбын һэ. Аны онно препаратың барта барсар диэн буолбатах. Аха. Ону баковай смесь диэн холобур маны туспа оҥоробун биир литрэлээх ууга ой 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 биир литрэлээх ууга туспа оҥордум маны биир литрэлээх ууга туспа оҥордум маны биир литрэлээх ууга туспа оҥордум уонна кутаттыбын 10 литрэҕэ кутаттыыбын уонна дьэ биир раствор оҥороммун дьону ыһабын хэп уонна бу мантыкпынан эбэһэ типа саамныбын потому что хайыан наада Ону специальная таблица бар туохха интернетке хэп ону бу бу туохтар бэйэ-бэйэлэрин кытта бассаллар улахан кутталлаахтар хэп аны бассыбатын эһэ билэр буоллаххытына бассыбат туох обязательно осадоктыыр Ол буккуйдугут ол бу раствордан ыламмын буккуйдум дибэт кинилэр бассыбапалахтан реакция баран осадок биэрэн кэбиһэр. Ол аата уже туттубаккыт. Онтон холобур туох более доступный туохтан бу мучнистар ыстааҕа бу препараттар эмиэ үчүгэйдэр холобур тапас диэн бааллар диваннык пердачникка оны бу тиэвиджет диэн. Да, конечно, кинилэр куһаҕан баһыттаахтар, но тапас уонна тиэвиджет диэн. Бу тиэвиджет сера основалаах, онон куһаҕан бааһыттаах, но эффект үчүгэй. Тиэвиджет. Так, аны баллааны туоҕу хайыбыт эп. Туохпутун кашпобутур олоттубут те. Постоянно кашпо таһардыбыт э. Те бу шапкабытын лаһатыбыт те, шапкабыт хайдах шапкабытын ылаһатыбыт биһиги. Результат шапка буолуохтаах любой туохха. Онно сибэккиилээн киирэн бардаҕына биһиги хайыахтаахпыт. Сибэккиитин бутоннарын туран иһиэхтээхпит, потому что бутон кини энергиятын хайырба ыларбабат да, ол иһин баллаҕына били күүһүн ыыппатын диэн биһи бастаан туран иһиэхтээхпит. Уонна сибэккилилигинэ хурунан кэбиһэҕитип били хекреттен хекреттиэбит курдук карбамид диэн бар мочевина мочевина доступный баа туох баар дии уурду мочевина соответственно кини азот элбэх аны маннык шапкалар бытыр иһи баллаана зеленая масса төһүнэн элбэх тоһоччоннун маннык шапканы балакка тибет холор кини хилай бала маннык шапканы биэрбэт олата би бастаан бу маннык шапкаларбытыгар эбекки шапкаларбыт эбэһэт зеленый массатын ылаһатыахтаахпыт максимально олата кини хебек килинне маннык шарик курдук күөх шарик курдук буолан туруохтаах ону хайда ылабыт диэн кашпобутугар көһөрдүбүт ол мочевинанан 4 грамма 1 литр ууга хуурайбыт түргэмайды хуурайлар ылаас ууга хепте Уонна сибэккилэргитин петуния калибрахо фуксияны буолбатах петуния калибрахо ыламмыт ыстарабыт киэһэ пульверизаторынан ыстардыбыт икки күн буолабыт. обработканы хатылыыбыт. Через 2 дня. Онтон через 2 дня эми обработканы хатылыыбыт. Көрөн турдаххытына зеленый масса таххар, потому что кини азоттаах. Эпте. Азот. Таһдьа тахыбытын кэнниттэн. Отун отун ресторан. Опрыскивай көннөр ылаҥҥыт эпте. Потому что эттим это зеленая массадан би хойуннар хатыктаахпытын тукут түргүөн бардык хайыга көҕөрөн оны хайаан киирэн барар. Потому что ыныр келбэх азот бар ол мочевинаға. Азот содержащий удобрение бар, төлүн азот элбэх. 4, 4 грамма на литр воды. Бутоннаргытын тоннугут обязательно. Ону баллааны холобур бу истибикки полу плантафол диэн итальянскай туох бар. По листу ыһар удобрение бар. Эме жака эффектаах плантафол диэн. Плантафол үс серия, үс, в основном үс сериялаах, бу холобур бу от холобур азот содержащий, бу фосфор, уонна биирэ калий. Бу манныктарына местардаххына үчүгэй бу. Бу чыбылырын кэтээн көрбүппүнэн туохха олус үчүгэй. Розаҕа плантафол диэн. Кини туохтааны побочный эффега туга да үчүгэй ба удобрение по листу. 2 грамма на литр воды. Бу бир тугу бьон литрелэх туох хайы. Бары плантафоллар. Бары плантафоллар араас сериялар иһэ. Холобур туохха моонньоҕоҥҥо помидор ген үчүгэй бу. Аскуталигин хэпте. Любой туохха Онотон хаамай тугум оло били бастаан хаҕылыырбар хаамай хайаабыт тугумуттан манан билиннэҕим дибэт бу осмокот диэн осмокот удобрение длительного действия диэн бу туохтааны түбэһэмэ били хүрээхол дьоннорго иҥнэн биирдэ куттуҥ ону умна кэбиһэҕин диэн курдук эр уолдуну сухойдуку таан биир литр груҥҥа биир чайная ложка с горкой он бу хыаналаах по удобрение хэп такой эффеге мен оннукунам хыаналаах ону туохка туттубаккын ба конечно рассадаға холобур помидор ген туттубаккын потому что наһаа роскошный бу холобур бу эттим баттачы бу 600 кэриҥэ 400 500 петуния уонна калибрахо бар хэп тетергеме оны хас биирди тугар кини кашпотугар оата кини бу маннык удобрение бар заложить буолаһатар хэп потому что аһатарга байлакканырга время надо буолла диэбит ону хэп ону маны уган кэбиһэбин мин эрдэ хэпте сыанатын кэрэбэппин уган кэбиһэбин но кинини хеммир время от времени монофосфат калия уонна бу туох даҕаны били боростой киһи били холобур били хайдах хэнээн туттуһуох удобрениялаах быччыбат гумат калий диэмэт хебеккилир кэмигэр хаамай бу эми ыныргы үчүгэй гумат калия Осмокуоттааҕын үрдүнэн аһаттаххына кини эффеги өссөрдөөн биэрэр буоллаҕа дии. Гумат калия диэн коричневый бөҥнөх туох. Осмокот ити эппикки курдук үс ыйга, түөрт ыйга диэн барар. 5-6 ыйга диэн барар уонна 9-12 ыйга диэн. Анан тукут онтон онтуккут эмиэ арахсар. Эппитим курдук өйдүүппэт азот, фосфор, калий. Эһитин өйдөөн иһиэхтэх. Азот, фосфор, калий, азот, фосфор, калий. Онтукут осмокот с высоким содержанием азота диэн баар буолар. Холобур, бу бу миэнэ буоллаҕына 5-6 ыйдааҕа диэн. Хай хай люкс диэбитчэ курдук осмокот 5-6 ыйдаах с высоким содержанием калия и фосфора. Азота аҕыйах. Ол соответственно, мин балаана тугур силиһин уонна хебеккитин хайыннарар туох. Миха азот наат улахан наат уохтор төлөн бу бу востребованный оҕус. Петуния эһитиһэнэн аһатааттаһыччанан аһыы турар хепте. Потому что кини ынырык обжор олох. Ее, ее лучше перекормить, чем не докормить хепте. Онон лучше аһатыахха наада хепте. Холобур ууну ууну холобур лучше не долить патта холобур хепте. Онтон аһатааһына баас кини ынырыктык аһыыр. Потому что кини корневой систематын ынырык күүстээх өлүөн аһыан наада. Төһөнөн аһыыр да оччонон маннык буолар буоллаҕа. Аны буоллаҕына холобур де биир үлэтэ туох диэҥити хебекките хатар ди кини соответственно хатар ба уутун үчүгэй куппатахха батта ону дьэ мана дьон ыҥыртаамын дьэ били хайатабын хебеккитин ылхатабын. Дьэ кимҥэ эрэ эбэкки бэссиэх буоламын хайыыбын инчэ. Аны бэйэм Инстаграм курдук бэйэм күүлэйдьиппин баран хаалабын хынньана хайыыбын дьон да улахан эппиэтинэскэ дьон хайыыр бабат көрө хаалар диэбит курдук һэп. Аны буоллаҕына билигин конечно биһи биир көтөрүһуохтаахпыт буоллаҕа дии. Бу бу ханнык эрэ мастер-класска кэпсиэм дии ландшафтный дизайне холобур мен оннук оҥорбутум бу һэп бүтүннүүтүн сочетайдаамыни онну бу көрөҕүт холобур штамп роза турар дии. Эп, аны билигин би любой үүнээйибин аны штамбик гына хатыыбын эп. Мастан хаалаан холобур рябинаны, көстү көстү бөдөҥ эппин. Рябинаны штамбик гынабын, эп холобур. Ота кини маһынан таххар уонна маннык таххыахта. То рябина таһа дьүүнэр ба. Бу балар кыстаабаттар, мин баланы били Кыра дьиэлээхпин. Специальный дьиэлээхпин. Хөрүүн, хөрүүн хэп. Онно холобур кыстатабын кинини мин. Ону холобур бу эһиэхэ специально көрдөрөрүм бу фуксия аҕалбытын хэп. Ону чыманна түргеймады кэпсиэххом диэп да эти страницалар эми кэпсиибин холобур. Эһиги любой хэвеккен фук штамбиккын хатыхтааххыт эмэтте для красоты хайхаты балаккытчы. Ону бу фуксия хэп. Бу биир умнаабаны таһаардыбыт. Определенный туохха дылы таһаарабыт холобур уһатабыт. Ол мин где-то аҕуон сантиметр гынан бу үүннэр үүннэр буолабын. Аҕуон сантиметр үүннэрдим, манаттарбын бартан ылаттаат, кинини прикрепи гынабын. Аны эһиги баны куолуска анньар була хоруктар тима ханньан кэбиһэллэр. Ол бу туохха эрэ буолбатах, штамбикка эрэ буолбатах, ол оҕурсууга анньан кэбиһэллэр дибит. Хайа хайа Бу мас баллаҕына билэҕиппат кини түргэн мади плесень буолан хаалар эпте. Онон желательно маханньа уохха наада. Пластмасс трубочканы туудан надо, потому что кини сразу плесень буолан хаалар. Соответственно, мантыкпытын хайыыр, оны маханньар сыыһа. Астыбыт, де оны биһини кинини формируйдуохтаахпыт. Оны мен хаһан эрэ кэпсиэм, просто бу биличи интриһиргээтиннэр диэн хайаабытым. Инстаграммытын арахсан алла дьаһаата, онно иһин кэпсээн испитим эдьиҥдьиинэн. Ону просто бу любой үүнээйини иһэ хайыаххытын эттим маһа кытта хайыгыт э. Миэхэ холобур сирень штамбиктар штамбик сирень баар туох баар онно штамбовай ива баар штамбовай дьонук туохха мен маска мен көһаатыбын хеп холобур миэхэ уонча раз дьаабылака үүнээрчэ туох арасаадатын билим манна түргэн маадыка дөрөкком жаһаамай главнайбын те бу гергиннер хеп гергиннер туохтан кырыһыбайдар киһи төбөтө тулахаттар бу розалар Хо бу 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 красивый бар роза турар дии. Бу плетистая роза 2 метр хаста эрэ уһуннаах буолу бара скорее всего. Кини хэтте хастаах. А? Бу хүбэбис литрелэх туох олорор. Розаны олор, кыста тахатаабакка это миф. Потому что даже канадская роза кыстаабат. Бир жыл кыстыа, но икки сыл кыстаабат уже. Это миф. Туох бу хүбэбэстээх олорор кини где-то 2 метр үрдүктээх плетистая роза бу. Көрөҕөппөт кини хору дойду курдук кыраһыабай. Хетте хастаах, хетте да хаста хастаах. Бу мана флорибундалар хуохтар, бу мана японская розалар бааллар. 12 литрелээх туохха турар. Кашпоа. 80 метр үрдүк атахтаах бэйэтэ маннык. 80 сантиметр үрдүк атахтаах уонна төбөтө шапка бүтүннүү роза холобур. Эп кини непрерывное цветение барар уже. Оннук кыстатан турабын кыстыы тураахтык дьоннукта обрезкалырым буол хэ. Манна бу фуксиялар түбейин кылгаспа мен самое главное билин этек ком же. Бу холобур быйыл Чөли иҥин батаһатаан онно-манна бары кыттаһатым, били науканы кытта эн хибээсти хатыбын, хэ бэйэм чөбү боростойдук гыммаппын, туора скрещивайдыы хатыбын, туора хайыы хатыбын. Чөбүли химир киһи ханнык результакка кэлэ хатыахтаах олордон баран, эй, ол бу диэн хыттын диэн буолбата, ону хайдара хайыы хатыгын, хэ. Ону чөбүл бэйэм үөрэммит диэн буоламмын хайыы хатыбын, усовершенствуйдуу хатыбын, любой тугу, хэ. Ол иһин холобур бу бу яблокалар хеп ранетка яблоко бар дии. Ону семечкатын ылабын, стратификация оҥордум уонна холобур ыһаммын бу бу баара хуа балтара хастаах дьаабылакалар кини дьаабылака түргэн мади үүнэр. Ынырык түргэнник үүнэр дьаабылака. Ону холобур бу 200 дьаабылака ниэм маннык ыһабын уонна хайааммын бу холобур бу акация хиэмэтин эмиэ бу Короче, маннык хайааммын бу быйылгаттан бу туох оҥостон иһэбин питомник. Туох быйыл улууспутугар гражданская инициатива ыла биллэриллэн, бу проект көмүскэһинэ буолбут бэйэм волонтерский питомник диэн проекпынан кыттаммыт пока это хиҥээрини ыллым быһыылаах, пока түмүк биллэ илик. Онно хайаамын бу бэлэмнэн сылдьабыт эп. Онно быйыл туох туох этэй? Дьэ бу быйыл оскуолабар чэ били аатым уһуолум хааллын диэммин быйыл республикаты бастакыны бу яблоневый сад хайаатыбыт. Оскуолабытыгар оскуолам коллектива бары оҕолуун, учуталлыын, үлэһиттиин, директордиин, администрациялыын барыта өйөөннөр. Бу оскуолабытыгар биһи быйыл хас дьаабылаканы оттубуттууй? Алтонча дьаабылаканы оттубут. Акациянан баллаҕана зеленый изгородь оҥордубут. Сөп. Уонна баллаҕана чэ араас мастары. Онно баллаҕана миэхэ выпускниктарым оскуола быйыл юбилейа буолбута. Онно выпускниктар бу призывпар кыттыһана бу элбэх баадьы бу ботаническай сааттан онтон мантан хайаан араас элбэх туох боҕону саженец боҕону бэрэ уунаннар бу манна оскуола территориятыгар де арахвар олоттубут. Короче, биһи онон били аллея выпускников оҥортоотубут. Онон бу яблоневый сад диэн бу проект оҥороммут бу бүтүннүү оскуола күһүн бүтүннүү оҕолуун улаханныын турунан хаyaатыбыт дьэ яблоневый сад астыбыт дьэ. Анан туппун бала поддержкалааннар бу Ленскэйдэр Ленскэйгэ баар эбит. Былыр хайаан кэспиттэр эбит. Оннук били яблоня сад диэки дьаабылыка олорон кэспиттэр тута кинилэр кини улуһуун дулахан Бременскэй дьиэ халар туох да били маннык аллея курдук олор хайааннар эмиэ бу саженец бэссиэх буолбуттар онон бу призыв бу бачыым хайаанна таһа школалара эмиэ хайааннар дьэ хамсаһан боо баран эрэр э бу манна э Эһиэнэ кыһыҥҥыт сылаас соҕуста. Тылаас. О, яблоня кыстыыр. Семенен тылыннарыбын туохха классмаҥҥа. Бу балаана холобур фанфар, уонна Роустар били кыраһа осаастарыгар тураллар. Эп бу холобур бу бу биир кашпоҕа биир петуния олорор дии. Бу көрөҕүт. Роза олох кашпор олорор һэп. Аны балан холобу те били фотосессиялатабын те июнь ортотуттан кэлэн те били фотосессиялар ким бос фотосессиялар те улахан хайааппын һэп. Дихондра бар. Араас барта бар ба. Хеп Калеустан хаалан дихондраттан фуксиятын. Оны эттим атты бу холобур били туоппун бартын били ландшафтный дизайн холобур хоҕуруу дойду курдук гына хатыыбын хеп бүтүннүтүн холобур бу фанфар белый бу турар холобур. Ага. Бу ааһан ер дьоннор холобур хайыллар тикэлэнэр түһэллэр диэбэт да.